Au cœur d'une chaîne de sommets argentés se dresse la montagne de claire-lune. On l'appelle ainsi car, lorsque la pleine lune atteint son zénith, un chant doux s'élève de son sommet. Les vieux paysans racontent qu'il s'agit de la voix de la lune elle-même, venue apaiser les âmes des marcheurs. Tal, un jeune rêveur, décide de gravir ces pentes légendaires. À chaque pas, la neige brune sous ses bottes, et un fin rapide givre craquelle comme un sourire lointain. La lumière lunaire baigne le sentier d'une clarté bleutée, révélant des cristaux enchâssés dans la roche. Il avance, emporté par un frisson d'espoir, entendre le chant de la lune. Arrivé au sommet, il découvre un amphithéâtre naturel creusé dans le roc. Là, un voile de brume tourbillonne en forme silencieuse. Au centre, un bassin d'eau miroitante reflète l'astre nocturne. Soudain, la lune se lève plus haute, un souffle traverse l'air. Un chant pur émerge, fait de soupirs et de notes lunaires, il raconte l'amour infini que la lune porte à la terre, ses joies et ses solitudes millénaires. Tal ferme les yeux, se laisse bercer. Il voit danser les aurores boréales sur la voûte céleste, entend le rire des étoiles filantes. Le chant l'enveloppe, pense ses blessures invisibles, lui rappelle ses rêves d'enfant. Lorsqu'il rouvre les paupières, le bassin s'est transformé en miroir d'argent, il y voit son propre reflet, mais aussi toutes ses grandes ambitions de devenir poète, bâtisseur, ami fidèle. Avant l'aube, le chant s'achève en une note longue, suspendue, puis s'évanouit. Tal descend la montagne, guidé par les premières lueurs du jour. Dans sa poche, il garde un petit galet lunaire, fragment du bassin mystique. De retour au village, il partage son récit. Depuis, chaque pleine lune, les habitants gravissent la montagne de claire-lune, espérant entendre à leur tour la voix douce qui réconcilie le ciel et la terre.